Pwy ydw i? O lle ddes i? Pam ydw i yma? Pam ydw i am gwybod? Pam rydym yn ddioddef? Lle gallai ddarganfod gobaith? A ydy Duw yn bodoli? A fedrwn wybod yn sicr? Fyddai'n bosib i'w cyfarfod. Mae Duw yn agosach na beth rydych yn meddwl. Cwestiwn. Pam credu yn Dduw pan mae yna gymaint o boen a dioddefaint? Sut yn y byd gallwn credu mewn Dduw sy'n rymus, yn dda, yn gariadus, pan mae gymaint o boen o'n gwmpas? Y realiti syml a poenus yw y bydd pob un ohono mae ryw adeg yn ein bywydau'n wynebu colled. Y profiadau hynny sydd mor ungol o boenus fel ei fod yn ysgwyd y cyfan yr oeddem yn ei gredu oedd yn wir amdano ni. Yn wir am ein hunain ac am fywyd fel yr oeddem yn ei ddeall. Yn aml ar yr adegau hynny, mi fydd yna gwestiynau. Pam? Pam oedd yn rhaid i hyn ddigwydd? Pam y bobl hyn o bawb? Pam nawr? Pam yn y fan hyn o bobman? Pam fi? Pam fod hyn wedi digwydd i mi? Pam Dduw? Pam? Ble roeddet ti yn hyn i gyd? Gall fod yn gwestiwn dyngedfennol, yn brawf i rai na all Dduw fodoli, oherwydd petai yn holl alluog, yn holl gariadus, yna ni fyddai wedi caniatáu i hyn ddigwydd. Ac yna mae'r cwestiwn pam. Cwestiwn sydd yn gysgo dros fywyd, yn gwmwl tywyll dros eich ffordd o feddwl a'ch ffordd o fyw. Gall roi niwl sy'n amhosib gweld gofal Dduw amdanom trwyddo. Mae'n anodd perswadio ein hunain ei fod yno. Anodd credu neu feiddio gobeithio ei fod yno i ni. Efallai, wrth i chi wylio hwn, fod cwestiynau fel hyn yn codi. Rhai sydd heb ei ateb. Efallai fod y distawrwydd yn fyddarol, yn rhoi ergyd farwol i unrhyw ffydd oedd gennych. Pam credu mewn Dduw pan mae bywyd rhywun yn llawn poen? Pa wahaniaeth wna credu pan mae popeth yn chwalu'n ddeilchion? Mae'r ysgrythuren cynnwys casgliad o ganeuon hynafol, y salmau, y gweddiau mae pobl Dduw wedi dal yn dyn arnynt pan oedd pethau'n dda ac ar adegau anodd. Dyma rai geiriau o Salm 46. Y mae Dduw yn oddfa ac yn erthu ni, yn gymorth parod mewn cyfyngder. Felly nid ofnwn i'r ddeiar symud ac i'r mynyddoedd ddysgen i ganol y môr. Y mae arglwydd y lluoedd gyda ni, Duw Jacob yn gair i ni. Noddfa a nerth, cymorth parod mewn cyfyngder. Doedd ffydd yn yw erioed wedi fwriadu i fod yn rhyw fath o bolisi yswiriant dwyfol yn erbyn poen a cholled. Dyw ffydd ddim yn addo ein hachub ni rhag helyntion, ond mae yn addo noddfa i ni yng nghanol helynt. Nid rhywun sy'n sefyll ar ymylon poen bywyd yn gwylio'r cwbl yw Duw. Dyw poen y ddynoliaeth ddim yn ei adael yn ddideimlad. I'r gwrthwyneb. Fe ydy'r un sy'n bresennol bob amser. Mae yno yn wastad. Mae ei gonsyrn yn gyson. I awdur y salm rhyfeddol hon, ef yw'r un sydd ddim yn newid pan mae popeth yn cael ei ysgwyd, popeth yn ansicr. Ef yw'r un y medron ddal gafael ynddo pan mae popeth oeddem yn ei gredu bellach yn destun amheuaeth. Ef yw'r un sy'n ffyddlon, a hynny pan mae rhai sydd agosaf atom yn ein siomi neu'n troi cefn arno. Pan fyddwn yn teimlo'n gwbl ddi ymadferth. Pan mae popeth yr oeddem yn dibynnu arno y tu hwnt i'n gafel.
mae e'n profi dro ar ôl tro i fod yn gymorth parod mewn cyfyngder. Y peth cyntaf oedd y sŵn. Fe ddechreuodd fel myrmwr dwfn, aeth yn uwch ac yn uwch fel awyren enfawr yn hedfan yn isel uwch ein pennau. Doedd neb yn gwybod beth oedd yn digwydd, ond dechreuodd walia'r dosbarth ysgwyd. Roedd ni newid dod nôl o'r gwasanaeth, ac yng nghanol cymryd y gofrestr, yn sydyn, aeth pawb yn ddistaw. Roedd y sŵn yna yn llethol. Rwy'n cofio edrych allan drwy'r ffenestr a gweld wal ddu yn dod tuag at yr ysgol fel rhyw don trwchus, tywyll o fwd a cherig. Saethodd yn syth drwy'r ffenestri, heb oedi nac arafu. Cafodd y byrddau a'r desgiau eu hysgubo yn ei lwybr. Roedd dal yn cofio'r ofn ar wynebau fy ffrindiau. Llysgwyd roi ohonynt oedd y tano. Ac yna, y distawrwydd. Aberfan 1966, y damwain lofaol fwyaf yn hanes Cymru. Collodd un gymuned 144 o bobl, 116 ohonynt yn blant. Ni lwyddodd y gweinidog lleol, y parchedig Kenneth Hayes o C4Poen, gan iddo golli ei fab dyfrig. Ac eto, fe lwyddodd ef a'i wraig i ddarganfod y nerth i ddalu wasanaethu'r dref honno, i agor ei calonnau i boen eraill, a hynny pan oedd ei galar ei hunain mor real a durdynol. Llwyddodd i fedru tystio gyda dewrder rhyfeddol a gobaith diwyro. Yr wyf yn gwbl sicr, na all nac angain ac einioes, nac angylion, na thywysogaethau, na'r presennol na'r dyfodol, na grymusderau, na uchelderau, na dyfnderau, na dim arall a greoedd, ein gwahanu ni, oddi wrth gariad Dduw yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Mae'n deg dweud, na wnaeth ei ffydd ei arbed rhag y drychineb, ond fe'i cadwodd rhag anobaith. Llwyddodd i weld drwy'r cwmwl di o boen a cholled at y reality mwy. Reality cariad Dduw yn ei amgylch hynny, a doedd dim am atal y cariad hwnnw. Pan fydd plentyn yn brifo, un o'r pethau naturiol i'r rhiant ddweud wrth gysuro yw, dwi'n gwybod, dwi'n gwybod, dwi'n gwybod. Hyd yn oed fel oedolion byddwn yn sôn wrth rywun am bethau sydd wedi'n brifo, ac mae'n gwbl naturiol iddyn nhw ymateb drwy sôn am ddigwyddiad tebyg yn eu profiad nhw. Pam? Mae fel petai fod rhywbeth yno ni. Mewn amser o boen, angen gwybod fod rhywun arall yn deall, a'n bod angen gwybod yn fwy na dim arall nad ydym ar ein ben ein hunain. Ambell waith, rydyn ni eisiau gwybod pam. Pam fod rhywbeth wedi digwydd, ond mae'n bosib mai nid cael ateb ydy'n hangen dyfnaf, ond yr angen i adnabod y Dduw yma sydd yn noddfa a nerth i'r rhai sy'n barod i redeg ato, yn hydrach na rhedeg i ffwrdd. Roedd Ken Hayes yn gwybod fod Dduw yn deall ei boen, yn deall poen Aberfan, oherwydd ei fod yntau wedi profi colled. Roedd wedi profi colli ei unig fab, Iesu Grist, gafodd ei ddienyddion greulon ar offeryn artaith, y groes, honiad unigryw'r Testament Newydd, yw bod ein creawdwr yn gwybod o brofiad personol beth yw mynd drwy'r boen mwyaf, ac oherwydd hynny, mae'n deall ein poen ni. Mae'r groes yn dystiolaeth i Dduw sy'n deall. Ond mae yna fwy. Mae'n Dduw sydd ar waith yn hanes dynoliaeth ac yn barod i gael ei frifo. I weld ei fab yn dioddef a marw mwyn cymryd y bai am y boen di ni'n ei achosi eraill, i ni ein hunain ac iddo ef. Ar y groes mae llif ddorau'r farn oedd ei ddisgyn arno ni gael ei cyfeirio at Iesu. Ac mae yntau yn ei dro yn dioddau drwy gymryd ei ogrwydd a gwarth dynoliaeth sydd wedi gwrtho Dduw.
Mae'n gosod ei hun yn ein lle mwyn gweithredu o aberth eithafol gan dalu dyled ein cangymeriadau, popeth na ddylen fod wedi ei dweud, ei gwneud, ei meddwl. Mae ein achubiaeth, ein iachad, a'n myddeiant bellach o fewn gafael oherwydd beth wnaeth e. Wrth y groes, mae'n bosibl cyfnewid poen am obaith, bai am ddi euogrwydd, bywyd am farwolaeth. Aeth y parchedig Kenneth Hayes ymlaen i ddweud mewn cyfweliad yn ddiweddarach, mae gennym 2 fab, ond yr ydym wedi ein gwahanu oddi wrth un am gyfnod. Mi fyddwn yn cwrdd rhyw ddydd. Mae'r gwahanu, yr unigrwydd, a bod hebddo yn ofnadw. Ond dydy e ddim i bara am byth. Roedd ei ffydd yn Iesu yn golygu ei fod yn gweld yn bell. Roedd ganddo bersbectif mwy ar fywyd nag ar ei golled. Yn rhoi gobaith iddo am fyd arall, ac yno, nid dioddefaint sy'n cael y gair olaf. Paradwys yw un o enwau'r ysgrythurau ar y lle, bod ym mhresenoldeb Dduw, lle nad oes dim ofn, colled, dagrau, marwolaeth, na phoen. Beth os oes mwy? Mwy fywyd na hyn, mwy na'r hyn a welwn. Beth os oes yna fyd arall, byd na all marwolaeth ei gyffwrdd na i anharddu? Beth os oes ffordd i chi gyrraedd yno? Lle mae Dduw, sydd wedi bod yn noddfa a nerth yn y bywyd hwn, yn aros i'ch croesawu? Beth os, y marwolaeth ei fab, mae Dduw wedi talu'r pris i wneud yn siŵr y cewch fod yno gydag ef un dydd? Onid yw'n werth gwybod mwy? Meddyliwch amdano. Siaradwch amdano. Holwch.